Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Исятда чун алазва Сардархуьряй экъечӀна векьидалди физва, ихьтин рекьин къерехда ала, тӀебиатдин гуьзел чка я. Лагьана кӀанда хьи, Сулейман-Стальский район гьи рекьяй кьуртӀани вилик жергейра авай районрикай акатзава. И кӀвалахриз чна къуват гун яз, гьелбетда, важиблу месэла язва михьивилер хуьн вири чкайра. Ни сад вацӀун кьилел и дагъдин патав гуз чун исятда, гуьзел чка я. Чаз и районда санлай къачурла, михьивилер хуьнин жигьетдай гьихьтин кӀвалах тухузватӀа, гьихьтин гьал аватӀа, лугьуда райондин администрациядин яшайишдин, коммунальный ва дуьзмишунин рекьяй отделдин начальникдин везифаяр тамамарзавай Мустафаев Мустафа Абузаровича. Мустафа Абузарович, ну, чна лагьайвал, михьивилер авунин рекьяй и районда гьихьтин гьал ава, куьне куь отделди и жигьетдай гьихьтин кӀвалах тухузва? Чухсагъул вопрос гайида. Гьелбетда, эхиримжи вахтара чи райондин сергьятра чна часто рейдовый мероприятияр тухузва, и вдоль дороги, рекьин къерехда, ДаркӀушин сергьятдилай и хуьр границадалди регулярно тухузва. Чаз аквазва гьихьтин дегишвилер хьанатӀа, гьелбетда. Ну, ихьтин кими кӀвалахарни амачиз жезвач. Ну, ДаркӀушин сергьятда чна и йикъар мукьвал проверкаяр авуна, состояние гьикӀ аватӀа, хуьруьн къенерани обходар авуна, парковый состояние гьикӀ ава, вилик квай чкаяр советдин гьикӀ аватӀа. Ну, акьван рази жедай къайдада авач, гьелбетда, паркуна ана ихьтин са микӀ, гуьзчивал тӀимил тухузва, контролировать тӀимил ийизва, ихьтин порядок авач. Ну, абур чна замечанияр чна главадиз лагьана советдин, ну, чтоб усилить авун патахъай. Ну, определённый кӀвалахар тухун хъийида. Ну, гьелбетда, ана чаз килигайла аквазва, ихьтин хуьруьн граница чун аквазва, Сардархуьряй экъечӀайла хуьруьз кваз, векьел участок. Им яз территория, Ортастальский советдин территория им. Ну, чаз и чка замечать мад тир чка, за кьве сефер советдиз лагьана. Адан представителни лагьана, что действительно и чкадал са микьа яваш-яваш, яваш-яваш ихьтин гъиз ина-ана. Хуьруьнбур туш ибур, ина машинар аваз ина-ана, хуьр райондай къвезвани абур, ина къвезватӀа, гъиз гадарзава ихьтин абур авалана. Однако гила са кьве неделя юкъуз и чка инал аламаз, ну, советдиз лагьана. За умудзава и йикъара гьада, атана вичи лагьанвайда, трактор кӀанна михьиз порядок наводить лугьуз. Ну, ихьтин кӀвалахар, гьелбетда, авун дуьз туш ман. Чна гьар сеферда лугьузва, михьивал женнет атанвай шей, михьивал авун кӀанда, вирида хвена кӀанда. Культура есть культура. ГьакӀ ма ихьтин кими кӀвалахарни аламукьзава, ну, им вегьезвай, гадарзавай касдиз, индиз вичиз регъуь хьана кӀанда, инал гъиз, инал гадарзавай. Ну, им идаз гадарзавай чка авай специально ман, лапагар кӀвачерни, ихьтин кьилерни, бутылкаярни, мешокарни гъиз гадариз кьван. Им бессовестный ксардай кӀвалахар я. Саз гьакӀ ма лугьуз кӀанзава, ну, и арада, и кӀвалахни чна, и мукьвал вахтара арадан акъудун лазим я. Чна советдиз лагьана, вичин мукьвал хьайида, ну, идани хъсан кӀвалах жедач ман, ина са шумуд хуьруьз физва, маса райондиз, маса национальностар физва, гьабур чи культура курай ман, чи культура, чи районда гьелелиг культура ава, чи районда хуьниз вирида. Зун рази я, ну, идан ихьтин кими кӀвалахар хъсан жезвач. За умудзава ибур и кӀвалахарни къала вахтунда арадай акъуддайди. Мустафа Абузарович, куьне лагьайвал, чаз ихьтин гуьзел тӀебиат авазва чи райондиз. И чи районда са шумуд райондиз физ хкведай ихьтин уламдал чи рехъ. Эхиримжи вахтара ихьтин шадвал кутадай кӀвалах я, районда туризмдин хелни вилик тухузва. Яни райондиз неинки Россиядин субъектрай, гьа къецепатан уьлквейрайни инсанар къвезва. Гьабуруз ихьтин гьал акурла чаз хъсан къимет гудач. Куьрелди ийизва чаз ила. Я, гьелбетда, инал гостиницаяр ава. Ина къвезва гьаниз постоянно, даже гатун вахтунда гьаниз чка жагъиз занятый, постоянно туристар тахьазва. Ва ина къвезвай масана паталай къвезвай туристриз и чка акурла гьикӀ жеда, гьихьтин мнение жеда. ГьакӀ ма ихьтин кӀвалахар хъсан туш. Чна сад ваъ, чна вирида ихьтин кӀвалахриз фикир гана кӀанда. За умудзава, къала вахтунда ихтилат кам менфят хъжуна, халкьди ихьтин кӀвалахар хъийидач, хъун тавун. Эгер чиз хьанатӀа, ибур ни вегьезватӀа, чна гила соответственно мера кьабулда ман. Ну, чаз им йифиз гъизвани, юкъуз гъизвани, чка ихьтин территория, отдалённый чка я хуьруькай, кӀваликай. ГьакӀ ма им виридакай, яб гузвай ксарикай, ихьтин кӀвалахар тийимач чна. Квез хъсандиз чизва районда и Касумкент сервис лугьуз ихьтин ам ава, организация ава, гьада зирзибил кӀватӀ хъийизва, гьа машинар чара авун гьар хуьряй кӀватӀ хъийизвайди. ЯтӀани чаз хъсан къимет гудач ма ихьтин кӀвалахри. Ва, гьелбетда, хъсан кӀвалах жезвач ман. Им са хуьруьн патав гвай, им чна лугьудай чка къахчу лагьана. Ну, им са чкани туш ман, им гьихьтин чка, им паталай мусор тир чка къахчуна жеда. Ну, им гадарна, инал, анал, муькуьнал гадарна, беспорядок ама, им хъсан решать авуна, совет попросить авунвай тир, лагьанвай тир, им территория идиесивал я. Ну, закон авайди о благоустройстве территории. Гьар советди вичин территорияда обход авуна, михьивал тухун обязанность. Благоустройство хвена кӀанзава, авуна кӀанзава. Вири кӀвалахар благоустройство культурадилай зависит я. ГьакӀ ма за советдин кӀвалахдиз фикир гана, лагьана, за накьни кваз ихтилатар авурди тахьураз. Адан гьа йикъара за и чка порядок наводить авуна. И чиркинарзавай инсанар, организацияр, квез ахьтин гьабур жерме ийидай гьахьтин ихтияр авани, и рекье куьне вуч кӀвалах тухузва? Чна гьадаз лугьузва садра, кьведра, тийижир хьайитӀа чна эцигна кӀанзава главадин вилик. Валлагь, флан чкадал икӀ ава беспорядок, территория района же, районди руководительди вилик жаваб гузва перед республикой. ГьакӀ ма закон ава, закон о благоустройстве. ГьакӀ ма чна сифте лугьузва, садра, кьведра, тийижир хьайитӀа чна главадин вилик эцигна кӀанзава вопрос, что флан советди, территорияди ихьтин беспорядок ава, прошу принять соответствующие меры. Маса къайда чаз, чаз прямо наказать ихтияр авач, потому что там юридическое лицо я. Чаз главадин вилик эцигна кӀанзава. Чаз аквазва хьи, инал элкъвена кьуд пад тарар я, инал инияр ала, масакӀни емишар ала. Гьабур инсанри ишлемишзавайди хьиз лагьайтӀани, гьа и емиш тӀуьр инсандизни за чиз сагъламвилизни гьада зарар гузва. Гьелбетда, гьелбетда. Бес гьам пропитать жезва, гьам чини чӀугвазва, бес гьа дувулди гьана винизва къачузва ахьтин герек авачир ихьтин химиярни, муькуь вичерни. Ибур ваз вучиз вуч аватӀа? Вири стройматериал дуьздайди гадарна, валариз гадарна. Бутылкаярни хъвана, бутылка сдавать авуна, гьисабиз сходиз. Ибур инал гадарна, а мешокар, пакетар, ина авачир шей авачир алуз. Чна умудзава, белки инсанри чпин фикирда. Вирида ихьтин чиркинвилер ийизвай туш. Абур, абур текбур жезма, вишекай сад кьве кас я абур. Текбур жезва. Гьа, акур са кас лагьана кӀанда, я дуст кас, им ийимир кӀвалах, им хъсан кӀвалах туш лагьана кӀанда. Са бязибуру сознательно ксарун гьикӀ кӀвалахар ийизва хьиз. Дуьз туш ман. Сагърай куьн, чун сагърай, атайда, иштиракурда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун Сардархуьруьн кӀаник галаз, Сардархуьряй Курхуьр къвезвай рекье. Чаз аквазва хьи, инал тракторди хвел ремонт ийизва. Мад чаз ихьтин фикир гана, и тарарин арара рекьин къерехда авай атӀанва фурар. Чи фикирдалди абур къелемар тазвай чкаяр я. Мустафа Абузарович, ида абур вуч кӀвалахар я тухузвайбур? И санлай къачурла, ихьтин авадламишунин кӀвалахар районда гьикӀ кьиле физва? Чаз куьне лагьана кӀанзава, иллаки и Сардархуьруьн и рекье тухузвай кӀвалахар, абур ни гъиле кьунвайди я, ни кьилиз акъудзавайди я, буюр. Чухсагъул вопрос гайида. Гьелбет, чаз акуна, са бязи чкайрал гьихьтин мусорар гадарзаватӀа, са бязи чкайрал гьихьтин благоустройстводин кӀвалахар ийизватӀа. Ну, и хуьре, Сардархуьре, квез акуна, ана агъуз куьдала рекьин къерехра авай порядок, тротуар туькӀуьрна, освещение туькӀуьрна, гьар сада кӀвале вилик освещение кӀвале, гьар сада кӀвале вилик. Ахпа ана агъуз куьдал гьикӀ обстановка аватӀа, хуьруьз гьихьтин внимание гузватӀа. Ну, и хуьре ина агъуз чаз акваз сятда кьилер язва, агъуз фурар атӀанва, чи районда авазва план мероприятий по благоустройству. Вири хуьрера, вири хуьрера ихьтин авадламишунин кӀвалахар авурдатӀа. И хуьре чаз, гьелбетда, хуьруьн фонд ава, создаватьна, хуьруьн жемят паталди, Алимов Сагьиб Акимович, касди. Гьада поручениедалди, гьада поручение, и рекьин къерехда ихьтин кими кӀвалахар аваз акурди, гьада гана поручение, исятда ийиз аниз кьилер язва. И къелемар акӀурзава фурар гьазурна, исятда къелемар акӀурун патахъай. Ина авайбуру тутовые деревья, ну, хатур тирбур я. Гьахьтинбур акӀурда, пӀинидинбур акӀурда, башмашин къелемар акӀурда, ина хъвал физ куьдай чкадиз, ну, хъвал са емиш датмиш авун патахъай. ГьакӀ ма ина атӀанва исятда 120, 130 фур. Ибур исятда и пландихъ галаз, районда туькӀуьрнавай пландихъ галаз, исятда районда ихьтин кӀвалахар планировать авунатӀа. Гьадахъ галаз сад хьиз, а касдини поручение хуьруьн гадайриз гана, абур ийизвай кӀвалахар ибур хуьруьн жемят патал, халкь патал ийизвай кӀвалахар я. Ина агъуз къелемар, полностью къелемар хьайила, ина хатурдин къелемар хьайила, гьикьван халкьдиз приятно жезва физ куьдайди. Машинда аваз физвач, кӀвачи-кӀвачи физ куьдайди приятно жезва. Гьа и кӀвалахар учитывать авуна, ийизвай кӀвалахар вири. Сагьиб Алимов чаз чизвай кас я, хъсан меценат яз. Гьада вичин хайи тир хуьре гьихьтин спортдин комплекс эцигнава, аялрин бахча эцигнава. И куьчейра къир туна кӀвалахар авунвай кас я. Сурар авунвай кӀвалахар квез аквазма, освещениеяр авунва. И баркаллу кӀвалахни гьада гъиле кьунвай кӀвалах яни? Гьада поручение гана, гьада финансировать къелемар авунва. гзаф кӀвалахар я. Ну, гзаф райондизни хъсан кӀвалах я, халкьдизни, виридаз хъсан благоустроенный кӀвалахар я. Им приятно, любой кас, инавай са гъама, са цӀай ибуру трактордал кяна, ибуру къелемар ачана, 70 агъзур, 80 агъзурдакай пул расход авуна, къелемар обрезать, омолаживать авуна, хейлин кӀвалахар авуна. Ну, ихьтин ксар гьар хуьре хьайитӀа, гена чи район хъсан тура. Аваз я, са бязи хуьрерин аваз гьахьтин ксар ава, исятда абуру са ихьтин кӀвалахриз внимание гузвач. А и месэлайрин рекьяй ахьтин мерд рухваяр гьалтайла чи район девлетлу я. Язва, язва. Авазва. Инал лагьайвал, сагьиб хьайи инсанар мад ава, чаз гзаф ава. Ава. Гьабуруз, значит, райондин агьалийри, руководстводи аферин, баркалла лугьузвайди я. Лугьузва, постоянно. Довольны я, лугьузвайди я. Чухсагъул гьа ихьтин рухвайриз. А са бязи районра ихьтин кӀвалахар ийизвай туш. А чи районда ихьтин рухваяр аваз, викӀегь рухваяр ава. ГьакӀ ма абуруз виридаз чухсагъул, чан сагърай.